Kamu dulu, biar gantian. Oke, nggak kerasa sebentar lagi gelaran sepak bola terbesar di dunia ini bakal dimulai, yaitu FIFA World Cup 2018. Walaupun sebenarnya kalau dalam keseharian nggak terlalu ngikutin sepak bola. Ya. Tapi kalau event Piala Dunia, semua orang kayaknya excited ya. Okay. Ini kalau menurut kamu nih, yang harus didukung yang mana, Pak? Menurut yang harus juara, yang didukung. Ya, kira-kira. Kalau saya jagoin Jerman, sebetulnya saya jagoin Italia, cuma kan Italia nggak lolos. Jadi, nah itu dia kalau ngomongin Piala Dunia, sekarang tuh kurang seru. Kayaknya kenapa? Karena nggak ada Italia sama Belanda. Oh. Gitu memang yang negara langganan. Tim oranye nggak ada, tim oranye. Nggak ada, nggak lolos dia. Kamu jagoin siapa? Siapa ya kalau nggak ada Italia, Jerman deh. Dan udah gitu kan Mohamed Salah kemarin cedera kemungkinan besar, tapi katanya bisa dibawa sama timnas Mesir. Oke, tapi selain keseluruhan pertandingannya, anthem atau lagu resmi Piala Dunia juga nggak kalah seru nih. Kalau 2010 kan ada Shakira ya, bukan Shakira. Oke, 2014 ada Pitbull sama Jennifer Lopez nyanyiin lagu We Are One. Yes. Tahun ini apa, Fir? Tahun ini hip hopper song. Oh, wow, wow, wow. Ya, ada aktor sekaligus rapper Will Smith bersama penyanyi Nicki Jam dan juga era Estrevi. Ini menyanyikan lagu Live It Up untuk FIFA World Cup 2018 anthem. Okay.